Hello, ka insung mite ho, tuni kho phat hin video khat na sem kit u hitin. Video hin sem diu chu hi ahile, thumbnail a hin mu bang uvin na. Mark Haokip na, ama chungchang thu hung hi ding ahi. Ama hi mi jousen het soh kei diu hin na, aning a kah. Jail in um e ti jong chu het diu, mi jouse aja phachan i lung mu nom mo ding, i lainatpi soh kei diu hi na. Mi abang khat in in het nau chu hile, jail in um in ama jong hi houpi thei hitapoi na. Tile ama hi angol a tabang hitai ti ahi in. Mi jouse chu na, lungnom mo tah hi kium soh kei ahi. Ama vang ima eihon ilo thei pouvin na. Hijongle, ni masa ni vel a chun ken video khat kahin mu in na. Hichu kahin vet le kahin ngai a hile, kong ka tha anom in, alang khat in ka lung a ol in na. Ajeh in Pathen i thangvah uvin ahi. Hichu ipi ham ti ahile chomcha khat kahin sei ding ahin. Ajona teng le full video jong chu na, description a hi kahin koi tho ding ahin, a full video ngainom jouse jong chun content mong mong a kona chu in ngai diu hin tin, hijong ken chomcha khat hin sei khat ding na. Ta ama hi umdan hi, jail a kona na, phai sunga jail a kona umna a kona ho, mi phai, mi 20 vel hi hung doh uva na, ga lah doh u, chu, ahung doh ho lah a kona chu akihoupi u dan hi na. Amahon asei nauva chu, Mark Haokip jong chu adam nai e, thakhat in ka umkhom jiuvin, thakhat in ka kihoulim lim jiuvin, aman jong eitilkhou jiuve, kei ga mudol in, ama chu ipi jong tabang a chu alhu ngol, ahilou le houpi mo chu ahipoi, aphanai, ti thu ahi na. Ajeh na chu ka tha nop jeh na chu na kong, ka lung ana theh jing, iti tam, Mark Haokip hi achungchang thu hi ichan apha tam ti chu na, na kilungdip dap jing ahin, ama chu video ka mu a kona chu ka lung ol a, jeh na chu ka tha nop jeh na chu video chomcha khat kahin bol ahin, jeh in a full video jong chu description a kahin pen, a link chu na, jong chu na veu tin, tile ama channel jong chu bol thei chan in, kithopina kingailutna vetsah in, subscribe, share, like, comment ho na bolpeh ute, ti chu kahin sei ahi. Boncha kei uvin, damsel sel tauvin.